Nej muaj ib txhia nug hais tias nab nyiaj mus rau hauv nej tus tài khoản quảng cáo Facebook li cas ne yom. Nej los saib na, nej saib zaj video no tej zaum mas kuv mam li hướng dẫn yooj yim rau peb tau hiểu na yom. Nws muaj li no na, nej los saib kuv maj mam sau rau nej thiaj li to taub na yom. Thib ib na yom, thib ib mas yog peb yuav tsum nab nyiaj na, nab nyiaj mus hauv tài khoản ngân hàng na yom. Thib ib na, nab nyiaj mus rau hauv tài khoản ngân hàng ua ntej na yom. Thib ob na, thib ob mas thaum peb twb muaj nyiaj nyob hauv tus tài khoản ngân hàng mas thaum no peb mam li mus nab nyiaj mus hauv tài khoản MoMo na. Thaum muaj nyiaj nyob hauv tài khoản MoMo lawm mas peb mam li mus nab nyiaj, nab nyiaj mus hauv tài khoản quảng cáo na. Nws muaj peb pauj ruam na yom. Thaum peb muaj ib tug tài khoản ngân hàng na, peb mus nab nyiaj mus rau peb tus tài khoản ngân hàng. Thaum no mas peb thiaj li muab peb tus tài khoản MoMo thiab tài khoản ngân hàng coj mus liên kết, liên kết na, liên kết ua ke mas thaum ntawd peb mam li nkag mus tom MoMo rov qab nab nyiaj los nab nyiaj tom ngân hàng los rau hauv MoMo na. Thaum MoMo muaj nyiaj lawm ces peb mam li rov qab mus tom peb tus tài khoản quảng cáo nab nyiaj nkag mus tom tus tài khoản quảng cáo nab nyiaj tom MoMo los, los rau hauv tus tài khoản quảng cáo na. Nej yuav tsum nco ntsoov peb kauj ruam no na. Yog nej tsis to taub qhov no mas ua rau nej muaj ib qho tias ua rau nej tsis to taub thiab ua rau nej tsis nkag siab na, ces nej thiaj li tsis paub cov kauj ruam no, kauj ruam tus ua ntej ua qab li ntawd nej thiaj li nco tsis tau xwb na. Nej los saib zoo zoo kuv mam li hướng dẫn ib qib qib li no ces nej yeej to taub thiab nej yooj yim nco tau zoo na yom. No nws mus peb kauj ruam na. Li no xwb na yom, muaj dab tsi na yom nej nco comment hauv qab lossis nhắn tin rau kuv na, kuv mam li pom qab hướng dẫn rau nej li cas nws thiaj li yog na yom.